Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun lu ai majaw, kabu ai hku re. Ani gaw anhte nawku daw jau ai sak hkrung hkawm sa lam ngu ai mungga hpe e anhte jawm n-gun la sa wa na re. Ndai ya, dai ni anhte Hkristan ni galoi mung dingyang galaw ai magam bungli sha gaw re ai. I galoi mung galaw nga re majaw gaw, nawku ai lam ngu na tsun dat jang gaw, naw kaji ai kaw na, i Sunday school sa ni mung Sunday school sa man ai hte maren, dai hku dingyang galaw taw nga ai magam bungli re ngu na, anhte hkam la na nawku daw jau ai lam nga jang gaw, aloi sha re ai ngu na kalang marang anhte Hkristan ni law law dai hku myit chye hku nga ya. Ngai gaw ndai ga baw hte, ndai ga baw, ndai nawku daw jau ai lam ngu ai hpe anhte kut hkai chyum jawng kaw e ma sharin ai, dan na anhte ndai music jawng ma ni hpe gaw, n sharin n mai subject hku na anhte bang ai hku re, hpa majaw nga nawku daw jau ai lam ngu ai ndai hpe anhte chye na na, ya anhte nawku daw jau ai lam hta kaning di na anhte jai lang sa wa ra ai ngu ai, ndai lam hpe anhte chye na hkawn hkrang na matu re. Dan jang gaw, jawng ma ni hpe sharin rai nna, ga san san ai hku rai nga, nawku daw jau lam ngu hpa baw rai, ngu na san jang, galoi mung galaw nga sha rai timung, hpa baw rai ta, ngu na bai myit dat jang gaw, n chye mat sai i, hpa baw a rai wa sai i, nga, dai hpaw wa byin ai hku rai nga, dai majaw gaw, aya, ndai series light mi rai wa na kun i, bat mi hte sha madat na ma n ngut mat ai hku rai nga, shi gaw anhte ndai jawng kaw nga jang gaw semester hku sharin ra ai, i dai hpe ya, ndai kadun ai hku, kadun ai hku rai, laban bat mi kalang i, laban bat mi kaw manit 30 grup yin kaw rai na rai kun ngu shadu ai 30 jan yang mung jan wa na re ngu i, ndai grup yin kaw anhte ndai nawku daw jau ai lam de seng na anhte jawm n-gun la sa wa na re ai. Nga jang dai ni anhte a nawku daw jau ai lam hpe shawng myit yu ra hku rai nga ai. Myit yu re shaloi gaw, nawku daw jau ai lam ngu ai gaw, ngai gaw naw kaji ai kaw na galaw ai re majaw gaw, nawku ai lam ngu gaw nye matu ahpa sha, hpa tang sha re ai, ngu nna myit na ahpa atang hku sha galaw wa ai ni mung law law nga hku rai nga ai. Nga jang gaw, nkau mi gaw hpa baw htai ya ta nga, nawku daw jau ai ngu gaw, i anhte ni sa nna Karai Kasang e sa mahkawn ai, sa shakawn ai, i anhte Karai Kasang e sa galaw ai, i sa galaw ai bungli langai mi re ai, ngu nna hkam la ai ni ma nga ma ai da, i dai hku chye na ai ni mung law law nga ai hku rai nga ai. Nga jang gaw, ya, anhte nawku, ndai Chyum laika langai mi hpe shawng hti na i, Isaiah laika daw kaba 1 kaji 13 hpe shawng anhte hti na re ai. Dai program laika kaw ma ka tawn da ai. Rau jawm hti ga dai langai mi shawng i, kaman lila shagu hkungga hpe hkum jaw kahtap myit, manam pyaw ai kumhpa hpe ngai matsat nngai, shata praw shani, laban nhtoi, shawa zuphpawng hpe ngai n ra nngai, nawku zuphpawng let yubak hkrai galaw ai hpe ngai n sharang lu nngai. Chyeju ba sai. Ya ndai ga baw hta anhte npawt shatai rai nna, ya anhte ndai ten du ai laman ni hta anhte ndai nawku daw jau lam hpe anhte jawm myit mang wa na. Dan jang ya ndai kaw hpa baw tsun a, ndai Isaiah myihtoi, Isaiah hku nna Karai Kasang gaw wa du ai shaloi gaw Karai Kasang hpa baw tsun a ta? Dai kaman lila nanhte jaw jaw re i, kaman lila shagu hkungga bai hkum jaw kahtap mu, ndai galoi mung bai sa wa nna sa jaw kahtap, dai sha hkum jaw kahtap nga mi da i, manam pyaw ai kumhpa hpe ngai matsat ai, ya manam pyaw ai hkungga hte seng ai lam ya shi ga baw du wa shaloi bai tsun ai, ya chyawm gaw ndai kaw n tsun sai i, manam pyaw ai hkungga hpe Karai Kasang ra ai rai timung, ndai shi n kam manam sai, n kam marawp sai da, ndai nanhte a manam pyaw ai kumhpa hpe ngai n kam sai, n ra sai, ngai matsat ai da. Hpa majaw ta nga jang, shata praw shani i, shata praw hta shanhte ni nawku sa ra ai ngu ai lam ni nga ai, laban nhtoi, laban shani shagu shanhte Karai Kasang a man de sit shang sa ra ngu ai aten nga ai. I, shawa zuphpawng hpe da i, shawa hku nna Karai Kasang e nawku ai zuphpawng ndai ni hpe e da ngai n ra ni ai da i, ngai n ra sai. Hpa majaw, nawku zuphpawng let yubak hkrai galaw ai hpe ngai n sharang lu nngai, Karai Kasang tsun ai. Nawku zuphpawng gaw sa nna yubak bai galaw, yubak galaw nga ai ndai lam hpe ngai n sharang lu nngai, ngu na ndai Madu, Karai Kasang Yehowa gaw Isaiah myihtoi hku nna shi amyu masha ni hpe ndai shadum ai lam nga ai hku re. Dai majaw ya anhte nawku daw jau lam kalang marang myit tsun ai hte maren, nawku ai ngu gaw ahpa Galoi mung galaw nga bungli langai, Karai Kasang a man de sit shang ai rai nga ai, Karai Kasang kaw akyu sa hpyi la ai rai nga ai, ngu ai anhte, dai hta jan nna anhte gaw nawku daw jam hpa baw re ngu hpe anhte grau nna bai chye na, na matu ra ai, ngu nna i shawng. Tsun mayu ai hku re. Dan jang anhte ndai nawku daw jau ai lam ngu ai hpe anhte yu ai shaloi gaw, shi gaw, ya tsun ai, anhte shinggyim masha ni gaw, nawku daw jau ai lam ngu gaw, anhte shinggyim masha ni hku na, Karai Kasang e sa mahkawn ai, Karai Kasang e sa shakawn ai, ngu jang anhte akyu hpyi la ai, ngu anhte shinggyim masha hku na hkrai galaw ai, ngu na anhte shadu ai da. Nawku daw jau ai lam ngu gaw, shi gaw two ways lawm ai da, i. Karai Kasang galaw ai maga de, i, Karai Kasang a magam bungli, anhte shinggyim masha ni a magam bungli, ndai lahkawng wa hkrum ra ai da, i. Dai majaw ndai hpe gaw revelation and response ngu na, i, ndai tsun ai hku nga. Revelation ngu ai ndai lam gaw, i, ndai revelation gaw Karai Kasang a maga hku na galaw ai magam bungli rai nna, i, response ngu ai gaw anhte shinggyim masha ni hku na, dai Karai Kasang galaw ai magam bungli hpe anhte mu let, dai hpe bai htang ai magam amu re ai, ndai gaw nawku daw jau ai lam re ai. I, Karai Kasang a hpung shingkang, shi a galaw ai magam bungli hpe anhte shinggyim masha ni hku na yu nna, dai hpe anhte bai htang ai ngu ai, i, ndai two ways, ndai lahkawng lawm ai, i, anhte hkrai sha sa galaw ra ai, i, hpa majaw ta kalang marang anhte hkrai sha sa galaw jang, anhte ba wa, Karai Kasang mung shakawn ging, shakawn jin wa, i, mahkawn hkawn ai mung, galoi mung dai hku pungman sha me, i, sha sa hkawn kau ta na, i, nga dai tinang galaw maga de na, shinggyim masha maga de na sha anhte law law myit chye ai. Dai majaw anhte shinggyim masha gaw ba chye wa da jang gaw, she yau sai law, ndai pat gaw ahkyawng hku kau na re law, ndai pat gaw n hkawn kau na re law, i, ndai lak gaw akyu hpyi gaw ndai majoi mi sha galaw kau na re law, ngu nna anhte ba dum wa ai shinggyim masha ni tai chye wa ai. Dai majaw, nawku daw jau lam gaw, Karai Kasang a magam maga de na shi a galaw ai magam bungli hpe anhte yu nna, anhte shinggyim masha ni gaw bai htang htang, i, ndai lahkawng ndai hpe e, anhte myit dum ra ai, ngu ai lam hpe shawng nnan tsun mayu ai. Dan jang gaw, anhte ndai ga baw, npu gaw, i, anhte ga baw kasha lahkawng masum hpe anhte jawm myit na re ai. Nambat langai hta gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, i, shagrau sha-a ai lam re ai. Karai Kasang a hpung shingkang, i, Karai Kasang a galaw ai magam maga de na magam amu re ai, adoration ngu ai, i, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na ngu ai, ndai lam hpe anhte jawm yu na re ai. Ndai hpe e anhte sa wa lu na matu gaw, i, anhte hpa baw ni ra ta, i, ya nawku daw jau sit shang sa wa ai ni yawng gaw hpa baw rai ta nga jang, i, ndai, anhte bat ni tup, anhte hpa baw galaw ta nga jang, law malawng gaw, ngai gara hku asak hkrung na, i, ngai hpa baw bungli galaw na, ya nang anhte Japan ni chyawm gaw, Japan kaw nga nga ni chyawm gaw, dai daram shawng lam de, dai daram hpa baw ngu na, bungli hte n lu yup ai ni nga na, bungli kaw asin n pyi ai amyu myu rai na, ndai hku rai na, bat ni tup, kadai mung gade a magam bungli, kadai mung gade hpaji sharin ra lam, amyu myu dinghku mayak amyu myu rai na, anhte gaw pu ba re ai ni hkrai re ai da, i, bat ni tup, ndai bat ni tup pu ba nna nga taw nga shinggyim masha ndai ni gaw laban shani ni mi, i, Karai Kasang a man de anhte sit shang sa wa shaloi, ndai lam ni yawng hpe, pu ai pa lam ni yawng hpe, i, Karai Kasang a lagaw nhpang hta anhte tawn kau na matu ra ai, i, Karai Kasang a man de, ni a pu pa ai lam mahkra hpe Karai Kasang a man, i, tawn tawn da, jahkrat tawn tawn da ra ai. Dai hpe, i, nawku jawng kaw du tim hpai hkrai hpai taw, nawku ku taw timung, i, hpai hkrai hpai, li hkrai li taw nga, mahkawn gaw hkawn taw nga ai rai timung, dai tinang a pu ba ai lam ni yawng wa, anhte gaw gun hkrai gun li taw hku rai nga, anhte hkrai gun li taw na, nawku jawng gaw mahkawn gaw hkawn taw nga, akyu hpyi ga nga yang mung, amying di wa ai, i, alu kawk du wa jang, shi hkrai hkrai bang wa rai taw timung, anhte gaw anhte a pu ba lam ni hpe anhte gaw gun hkrai gun tawn da chye ga ai, dai ni mahkra hpe tawn kau ra ga ai da, nna, anhte nawku daw jau sit shang sa wa shaloi gaw, hpa baw ra ta nga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe asan apra rai na mu lu na matu ahkyak ai hku rai nga, i, Karai Kasang gaw kadai rai wa ta, kaning re wa rai ta, ngu ai ndai hpe anhte gaw chye nan chye lu na matu anhte ahkyak ai hku rai nga. Ya, nawku daw jau ai gaw, to see the clear picture of God. Karai Kasang gaw ning re wa she re hka, ngu na mu na matu ra. Anhte myit tsun ai hte maren, jawng ma ni, anhte buga hkan e ma sharin re shaloi gaw, nawku daw jau sa ai nang ya, sa ai aten ni wa, anhte grai law sai hku nga ya, laning mi laban bat gaw, laning mi hta laban bat gaw, 52 nga ai. I, da jang, anhte asak hku nga jang, ya ngai ga shadawn 40 ning rai sai ngu ga i, 40 ning rai sai nga jang gaw, 40 hte 5 laban bat ndai hte hpe myau dat jang gaw, 2000 daram rai sai, nye a matu laban bat gaw 2000 jan rai sai. Ndai 2000 jan daram gaw ngai naw kaji yang, 7 ning 8 ning daram du hkra ngai hkrai n chye sa, anu wa ni woi sa n chye na, na tim sa, nawk, dai 10 ning daram bai nawk kau dat, dai gaw machyi makaw rai na kun, n kam sa na kun, re ni mung bai nawk kau dat rai jang gaw, ngai n daw htum ngai nawku jawng sa chye ai gaw, ya ngai na nawku jawng sa 10 ning gaw, 1600 yin rai sai. Alang 1000 daram rai wa jang, kaja wa gaw i chye na ta, Karai Kasang kadai kaning re wa re ta, ngu na, i mu a ta, ngu na, i yaw law hpe san yu shaloi, n mu ai ta, nawku jawng kaw sa tim Karai Kasang e n mu na bai nhtang wa ni law law re hku nga. Nawku jawng kaw du taw tim Karai Kasang kaning re wa re ma n mu ai sha, bai wa mat ai ni mung law law nga nga ai. Dai majaw gaw, ndai Karai Kasang a hpung shingkang ndai hpe asan apra rai na anhte mu lu na matu, dai ni anhte a matu ahkyak ai hku rai nga. Ndai Karai Kasang a hpung shingkang ndai hpe anhte mu lu jang she, anhte gaw shi hpe nawku lu na, shi kadai re ngu anhte atsawm chye jang she, anhte shinggyim masha ni a response, Karai Kasang e, nang hpe ngai nawku na nngai, ngu ai, anhte shinggyim masha ni a response dai gaw pru wa ai ta. Rai anhte gaw n chye na tim nawku ai, anhte kaji kawa ni kaw na nawku wa re majaw gaw nawku na, ngu ai, ndai de anhte sa wa majaw, n chye na tim, shaning gade rai tim, dingla wa hkra rai tim, dai hku nawku taw ai, nga ni law law na ga, hkrum ai hku rai nga. Anhte anhte nawku daw jau ai lam ngu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang shi kadai re ngu hpe, anhte gaw mu hkra yu ra ai, mu hkra yu la na matu anhte ahkyak ai hku rai nga, dai mu na matu, ani anhte ra ai. Anhte gaw ya anhte ndai gaw Esaia laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 8 hta rawng ai ndai mungga ni kaw na anhte bai matut na ndai gaw yu rai na anhte jawm nawku daw jau lam de seng na anhte loi mi jawm yu na, ya shawng nnan gaw Esaia laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 4 htum du hkra hpe anhte hti ga, ndai ka-ang daram wa du nga ai, ka-ang daram wa du ai. Dai 4 kaw du hkra shawng anhte hti na re ai. Hkawhkam Uzia si ai shaning hta, Madu gaw galu kaba nna tsaw htum ai tingnyang hta dung nga ai hpe ngai mu nngai. Shi lawai ai hpun nba gaw nawku htingnu ting hpring nga ai. Shi a ntsa e Serafim tsap nga ma ai. Langai hte langai singkaw kru kru tu ma ai. Singkaw lahkawng hte tinang myi man magap, lahkawng hte tinang lagaw magap, lahkawng hte pyen ma ai. Langai wa mi langai wa hpe zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai. Ginding aga ting shi a hpung shingkang hte hpring nga ai law, nga nna tsun jahtau ma ai. Shing nga tsun jahtau ai wa a nsen majaw, chyinghka hkinbawng ni ashun awam nga nna, nta ting wan hkut hte hpring nga ai. Chyeju ba sai, ya hkring a loi bai matut hti na i, dai wa matsing tawn da. Ya ndai Chyum daw gaw, Esaia hku na Karai Kasang hpe i nawku ai lam hpe e ka tawn da ai chyum mungga langai mi re ai. Esaia i Karai Kasang hpe shi nawku ai lam kaning re rai nga ai ngu ai lam hpe anhte ndai gaw e jawm yu na re ai. Ya ndai gaw hkawhkam Uzia si ai shaning hta Madu gaw galu kaba i, hkawhkam Uzia ngu ai shanhte grai i kamhpa ai hkawhkam ndai wa si mat wa ai. Shaloi mung masha ni i hta e i masha gaw chye si a hka, rai timung, n chye n si gaw kadai ta? Karai Kasang Yehowa re ai. Ndai Karai Kasang gaw tsaw htum ai tingnyang hta dung nga ai hpe shi mu ai. Da i shi a hpun, shi hpun ai hpun lawai gaw i grai nawku jawng ting hpring taw nga ai, Karai Kasang grai hkyik hkam ai ngu ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Da shi a ntsa e i kadai ni nga nga ta ngang, Serafim ngu ai ni nga taw da i. Ndai Serafim ngu ni gaw kaning re ni ta ngang, singkaw kru kru tu ai da i, ya na hku anhte myit da jang lamu kasa re ka nga, anhte rai timung, anhte machyu chyawng ni, Sunday school ni hkan e lamu kasa galaw jang, singkaw lahkawng shakap kau na pyen ai hku nga. Yeremia ndai gaw tsun ai, shi gaw singkaw kru kru tu ai, lahkawng hte myi man magap, lahkawng hte lagaw magap kau rai na, lahkawng hte pyen nga ma ai da i, Karai Kasang a makau grup yin, shi a ntsa hkan e du hkra, pyen ai hku rai nga. Ndai ni pyen nna, hpa baw nga tsun ma ta, langai wa myit langai wa hpe she, shada jawm tsun ai nga gaw, tsun ai da, hpa baw tsun a ta nga, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga law, ginding aga ting shi a hpung shingkang hte hpring nga law, ngu nna tsun jahtau ma ai, nga i, ya ndai gaw tsun jahtau ai ngu ai ga si lawm ai hku rai nga, tsun jahtau ai nga jang gaw, anhte Jinghpaw ga nga jang gaw, di jahtau nga jang gaw, zaw nawng zaw wa up ai, jahtau ai lam rai nga ai, ya, hta n mai tsun sai gaw, Karai Kasang gaw ning re wa re ai, nang gaw chyoi pra ai wa re law, ngu nna tsun jahtau ai. Dai tsun jahtau dat ai shaloi, hpa baw rai wa ta nga, nawku jawng htinbawng ni a shun wa da. Gang, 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 nga ye, anhte nang kaw nga jang gaw, ngalin rai sai ga rai nga ye, ngalin ni wa ye, nang nawn ni wa, anawn wa sai kun nga ye, nawku jawng ni ma wan hkut ting hpring wa da ye. Hpa baw byin a ta, da ye. Karai Kasang, o, shi hpe shakawn kungdawn shaloi, Karai Kasang a myit masin ni n dang hkam na, shamu shamu, oi, ngai nga nga re ai, nanhte ngai hpe shakawn ai hte maren, ngai ning hku wa rai nga ai ngu ai hpe madun dan ai, nga tsun ai, nkau hkan e chyum hpyen ai hkan gaw, Karai Kasang grai masin shamu shamu htuk htak ai hku rai nga i. Hpa kalang marang anhte shinggyim masha hku myit yu ga, shinggyim masha hpe, "E, nang grai tsawm ai yaw," ngu na lama tsun jang, "Shit, na ra ngai law nga," nga ai. Dai nga i, "Nang grai tsawm ai," nga de, hpa baw rai wa shinggyim masha i, "O, n chye nga, si wa hte chye i, dai hku ni byin ai hku rai nga ai." Ya, Karai Kasang gaw i, "Karai Kasang e, nang gaw chyoi pra dik ai wa rai ndai law, nang gaw hkyik hkam dik ai wa rai ndai, nang gaw hpung rawng dik ai wa rai ndai," ngu nna Karai Kasang hpe tsun jahtau ai shaloi, Karai Kasang i, "Rai nga nngai," ngu nna i nta hkinbawng ni shun wa ai, da i. Ya ndai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang gade daram hkyik nga ai, ngu ai lam hpe Esaia mu ai lam re ai, da. Hpa jang gaw ya, mayat tsun ai hte maren, anhte gaw Karai Kasang a hpung shingkang atsam marai hpe anhte nawku daw jau sa ni gaw, mu na matu ra ai, ngu na mayat tsun sai i. Rai shaloi gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte gara hku mu na ta, mu lu na ta, i, ndai gaw dai ni, ya anhte ni bai galaw ra ai magam bungli, ya anhte ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte nawku daw jau sa ni, sa mu lu na matu gaw, dai ni gara hku na mu lu na, Karai Kasang nang kaw ma n tsap dan na re. Ye, Karai Kasang ngai garai re ngu na, ning ngu ma shi gaw n sa, ye, anhte man hta mung shi n dung lawm taw na re. Rai timung, gara hku na mu lu ta? Na Chyum laika hti ai hku na ma anhte mai mu lu. I, mahkawn shakawn ai hku na anhte mai mu lu hku nga. Ga shadawn myit, hpawng nnan hpaw wa shaloi ngu ga le i, hpawng hpaw ai shaloi, hti mat wa ai chyum daw langai mi hpe i, myit na hti mat wa kaw e, bai hti shaloi gaw, bai madat yu ga i myit. Yehowa hpe ngai mahkawn mangoi na nngai, shi gaw magam shingkang dan hkung let ninglaw nga ai. Gumra hte dai hta jawn ai wa hpe nawng hta gumpye bang kau nu ai. Yehowa gaw nye a n-gun, nye a mahkawn mangoi shara rai nga ai. Nye a hkye hkrang la ai lam shi tai ya sai. Shi gaw nye a Karai Kasang rai nga li ai rai nna, ngai shi hpe shakawn na we ai. Ngai ji ngai wa ni a Karai Kasang shi rai nga ai rai nna, ngai shi hpe shagrau na we ai. Karai Kasang kaning re wa re lam ngu hpe mayat tsun dan ai. Chyum laika hti mu a shaloi tsun dan sai. Rai timung, anhte gaw hpawng hpaw Chyum laika ngu na anhte gaw, hpawng hpaw Chyum laika, hpawng hpaw mahkawn ngu na anhte gaw shamying ai hku nga, dai jang anhte hpa baw de bung ai, zaw hte bung ai hku rai nga, gawk de shang wa na matu hpa baw ra, zaw, zaw shatai kau ai rai sa lu anhte ni. Dai majaw gaw, wa ra wa hpaw jang gaw, ngai hkan nang shang wa na re nga, dai hku shadu kau ai. Hpawng hpaw Chyum laika hti wa, htu nga ga, tingnyang up wa hti jang gaw, ngai gaw shi hkrai hpawng wa na rai nga, ngu na, anhte shadu hku rai nga. Madat ma n hkan madat, n dat sai nga jang, hpa baw rai, n na la, Karai Kasang gade daram hkyik ai hpe ma, n chye kau sai. N mu kau dat sai. Rai timung, nang gaw hpa baw rai, dai gawk kata de, chyawm gaw chyinghka hpaw da sai re majaw, nang gaw shang shang mu wa na. Ye. Karai Kasang kaning re wa re ai ngu ai hpe anhte gaw nawku ai masha ni gaw mu hkra yu ai ra ai, yu ra ai. Dai hte maren, myit mahkawn hkawn sai, Karai Kasang gaw i gade daram hkyik ai lam, ye, shi hpe shakawn na, shi gaw ning re wa re, ning re wa re ngu nna, ye, mahkawn hkawn ai gaw anhte tsun ma wa sai hku nga. Dai hpe anhte gaw mu hkra ra ai, dai. Ya ndai, ndai piano bum ga de hpa baw rai ta nga jang, ngai mung bum ga kaw na yu wa re majaw gaw, bum ga hkan e ma bai nawku lawm yu shaloi gaw, madum sumpyi n lawm ai shaloi gaw, hpa baw hkawn a ta nga jang, ga shadawn, Karai Kasang kadai re ngu hpe tsun dan na, mu na matu galaw sangga pyi yup nga wa, hpawng nnan hpaw wa, rem hkawn hkawn, Tsaw htum ai Karai wa hpung shingkang rawng nga, mungkan hpe, je kaje pyi lanyen mat wa i, dai hku rai jang gaw, Karai Kasang gaw gade daram re wa re ngu yu na gaw galaw sangga pyi galaw yup mat wa na zawn she nga hku rai nga i. Anhte ni gaw Karai Kasang kaning re wa re ngu hpe anhte yu ra. Ga shadawn hkawn magat, hkun langai dai hkawn ai ngu ai, Tsaw htum ai Karai wa hpung shingkang rawng nga, mungkan hpe tsawra let kasha hpe dat ya. Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra majaw, shi kasha shingtai hpe jaw ya. Oh, Madu she rai nga hka, Karai Kasang ning re wa she, yubak lu ai ngai hpe mung tsawra wa she re hka, ngu ai Karai Kasang a lam hpe anhte mu na matu re ai. Anhte ya praise and worship mung mahkawn sai rai timung, mahkawn taw tim, Yesu Karai Kasang kaning re wa re ngu hpe anhte gaw n hkan mu ai ye. Yubak ningsin na sharawt la mung Yesu sha re, anhte hpe matsan dum ai mung, anhte hpe tsawra mung Yesu sha re ai law, dai majaw Yesu e, nang hpe ngai shakawn na. Dai, Karai Kasang kaning re wa re ngu hpe anhte mu hkra yu ra hku rai nga. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, tsaw htum ai Karai wa, hpawt manap jau jau anhte nang hpe shakawn nga na, tsaw htum ai, tsaw htum ai nga na Karai Kasang chyoi pra dik ai wa re nga na tsun ai. Rai timung, anhte hpa baw rai, mahkawn hkawn ya piano ni la man dawm yang le, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga nang de bai angaw bang mat wa ye. Ora de na, ora wa nawku jawng hpang hkrat nga le, ya hte na bat mung hpang hkrat. Amyit masin kaw gaw ye, gade daram hpang hkrat nga lam tsun. Shing rai jang n kam gaw, oh, ndai wa hpun dan hta palawng kai tsawm e, ndai wan set ndai, ya ngai ndai hku naw sat chyu na re. Ye, n-gup kaw na gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra. Rai timung, amyit masin gaw gra kaw rai taw nga. Kaga lam chyu chyu myit taw hku rai nga ai. Yan jang gaw Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang gade daram hkyik ai ngu hpe, anhte gara hku na mu lu na lam mung n nga. Ye, n-gup kaw na she tsun taw nga timung, mu lu na lam n nga ai hku rai nga. Dai majaw, anhte nawku daw jau sa ai ni ahkyak ai gaw, Karai Kasang gaw kaning re wa re ai ngu hpe, ye, mu hkra anhte yu ra ai. Dai hte maren, anhte nawku daw jau woi awn ai shaloi mung, anhte ya nawku daw jau lam hpe anhte woi awn wa shaloi, ndai lam ni tsun ai, Karai Kasang kaning re wa re ngu hpe htawng madun dan ai lam hpe anhte galaw ra ai. Chyum laika hti gaw, chyum laika mi rai sai ngu nna hkrup mara chyum laika n mai hti ai. Ya, anhte ga hku nga hpawng hpaw nnan, hpawng wa shaloi, chyum laika hta mi rai sai gaw ngu nna zaw shatai na n mai ai, da i. Dai hte maren, mahkawn lata jang, Karai Kasang gaw kaning re wa re ngu ai hpe anhte lata ra hku rai nga. Dai n re mi, ngai tengman ra masha ni ngai hpe kam nga mahkawn sa lata sai gaw, hpa baw rai na sa? Hpawng pyi nnan hpaw Karai Kasang kaning re wa re ngu pyi n chye shi na, ngai tengman ra, ngai dingmun ra, ngai atsawm rai ra, Hparishe hku nga na hku rai na hku rai nga, dai mahkawn gaw lama dai nan hpang wa hte dai hkawn sai kaw na gaw, Hparishe tai nga ra sai. Masha ni ngai hpe yu nga, majaw ngai gaw atsawm di n shangut hkra nga hpaw ni, dai de rai wa hku rai nga. Dai majaw gaw, mahkawn lata ai shaloi mung, Karai Kasang gaw kaning re wa re ai ngu hpe tsun dan ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe gawn dan ai mahkawn ni hpe anhte, ndai nan hpaw wa shaloi, anhte ndai ni galaw ra ai ngu ndai ya, anhte dai nawku lamang hkyen lajang ai ni, ya jawng ma ni ndai hku ni tsun ai, dai galaw ra. Dai n rai sa, mahkawn mi rai sai hkrup ai ngai lu ai mahkawn gaw, sa ga law, sa ga law, Yesu saw nga majaw, hpa re majaw, dai hku nan hpaw wa hte gaw, kagat pru mu wa ra sai gaw, hpa majaw, sa ga law sa sai rai nga le, bungli galaw sa na matu ra mat wa sai, dai de sa mat wa ra. Dai hpe anhte myit dum ra ai. Dai majaw, anhte nawku nga ai ni a matu gaw, hpa baw, anhte lit gaw hpa baw, Karai Kasang gaw kaning re wa re ngu hpe mu hkra yu na matu, anhte kaw e lit nga ai ngu hpe e myit dum na matu ra ai, da. Nang jang ya, ga baw kaji langai bai, shinggyim masha htang ai lam, response, Karai Kasang gaw ndai daram hkyik ai wa re ngu hpe chye jang, anhte shinggyim masha ni gaw bai htang wa ra. Ga shadawn ya, anhte ndai, anhte ga shadawn ya, Chyum laika langai, Karai Kasang gaw hkawhkam ni a hkawhkam, hpara ni a hpara re ngu na anhte lam a Chyum laika hti rai shaloi gaw, oh, Karai Kasang gaw hkawhkam rai nga hka ngu anhte mu ra hku nga. Rai timung, anhte gaw dai, anhte gaw n chye ai, oh, ngai he grau hkyik dum ai rai sa lu, ngai gaw ndai gaw grai mai dik htum wa re, ngai gaw hkaji grau chye dik htum re ngu na, Karai Kasang gade hkyik ai hpe n mu jang, anhte gaw anhte hkyik ai hpe sha mu taw chye ai, da i. Ya hkawhkam ni a hkawhkam, ya Karai Kasang gaw anhte a hkawhkam ni a hkawhkam nga shaloi gaw, ya mungkan ga na hkawhkam, ya anhte Korea ga law law, grai yu sai hku nga mu ai de, i Korea ka-a yu ai, nan dwing sat ka-a ni yu ai shaloi, hkawhkam wa man de shang jang, hkawhkam wa ngai nang e hkrum yu ai yaw, jahkring mi grai grai naw nga na, n mai shang nga i. Hkawhkam wa hkrum na matu yin dai, dai chyinghka sin ai ni hpe, rai na, htat htat i, hkawhkam wa hte hkrum na lu nga shaloi, hkawhkam wa shang rit nga jang she mai shang ai i. Dai pyi hkawhkam wa mu jang gaw, hkawhkam wa hkam ja nga ni gaw n mai tsun ai, hpa baw rai. Baw kum dagup na she dai hkawhkam wa man de shang ra hku rai nga. Dai gaw mungkan ga na hkawhkam sha naw re. Rai timung, anhte sa nawku nga hkawhkam ni a hkawhkam gaw, Karai Kasang gaw hkawhkam ni a hkawhkam re ai, hpara ni a hpara re ai, ndai hpe anhte myit dum ra ai, ndai daram hkyik gai re hpe anhte mu mada lu jang she, anhte, "Aw, ngai gaw ning re wa she re hka, ngai gaw n tai wa she re hka," tinang hkum tinang i bai htang wa, ndai gaw anhte a bai htang ai lam re ai da. Ya, Esaia kaw nna i Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada ai majaw, shi a htang ai lam i ndai hpe anhte bai jawm yu na re ai. Mayat na kaw i, ya mayat Esaia gaw shi Karai Kasang gaw gade daram tsaw nawng tsaw wa up ai, Karai Kasang gade daram chyoi pra nga ai ngu hpe shi mu ai hpang, ya nambat 5 kaji 5 hpe bai hti na i. Dai rai nna, ngai gaw, ngai wa dingnye lu nngai, ngai htum mat ni ai, ngai nan n san n seng ai n-gup tu ninglen, n san n seng ai n-gup tu ai amyu ka-ang e de nga timung, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ngu ai hkawhkam wa hpe nye myi hte nan mu lu se hka, nga nna tsun nngai. Kai ya ndai gaw e. Shi gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe kadai daram chyoi pra ai, dai daram hkyik ai wa re ngu hpe shi mu ai shaloi shi hpa baw byin, "Aw, ngai wa she i, ngai wa dingnye lu wa she rai ni nngai, i, ni n san n seng ai n-gup tu ninglen Karai Kasang a magam bungli hpe grai wa rai la n rai na, galaw she galaw taw nga, ndai n san n seng ai amyu ni a man e, i, n san n seng ai n-gup tu ai, i, ngai nan mung dai hku rai na, i, n chyoi n pra ai wa she re, hpa n tai wa she re hka," ngu nna i, ndai hpe shi mu la ai. Ngai, dai wa she re nngai, ngu nna shi hkum shi i shagrit let, ndai Esaia gaw Karai Kasang a man de shi sit shang ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu nna, Esaia shi htang ai lam rai nga ai. Ndai hpe anhte ya nawku daw jau ai nga jang gaw, anhte ndai mara hpyi nem ai lam re ai, the confession ngu ai ndai lam re ai. Anhte ndai confession ngu na anhte tsun dat, mara hpyi nem ai lam ngu na tsun ai shaloi, anhte ga de gaw ndai Korea hpung ni grai law hku rai nga, Korea hpung ni grai rai na, sharin achyin na hpa baw tsun na ta ngang, mara ngu n hpyi nem ra ai. Ba Yesu wudang kaw mahkra, jen sat kau ma ya, jen si hkam kau ya sai, dai Yesu sharin ya akyu hpyi ga pyi n mai hpyi ai, nga na, ndai mara hpyi nem ra ai, ngu na tsun jang gaw, nga i nkau dai, sharin achyin dai lam shut ai ni de du mat wa ni gaw dai, n kam hkap la sai hku nga, mara ngu gaw galoi Yesu yawng kalang si hkam kau ya sai majaw, nang gade galaw tim n shut sai, ngu ai lam hpe, dai de chye na mat wa hku rai nga. Ya anhte gaw, i Karai Kasang anhte shinggyim hkritung kaw na anhte lu ai yubak mara hpe Yesu Hkristu gun kau rai sai. Rai timung, anhte shani shagu n tsun na tsun, n galaw na galaw, n sa na de sa, anhte shinggyim, i tinang galaw shut ai lam ndai ni hpe anhte hpyi nem ai lam, confession ngu ai ndai hpe anhte galaw na matu re ai. Dai galaw lu na matu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shi gade hkyik ai wa re ngu hpe mu jang she, anhte ndai galaw lu ai. Tinang a lam hpe chye nna Karai Kasang a man hta yin la ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe yin la ai lam ma rai nga ai. Aw, Madu e, nang gaw ndai daram galu kaba ai wa she rai nga hka? Ngai wa, ngai tinang hkum tinang rai dum ai wa she rai nga hka, ngu ai, tinang a lam hpe tinang yin la ai, n hkum tsup ai wa she re ai, ngu nna yin la ai ndai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe yin la ai lam ma rai nga ai, da i. Dan a ya, ndai gaw e, ndai confession gaw i mara yin la ai lam ngu ai gaw, the fundamental starting point of all spiritual preparation for worship nga na tsun ai hku rai nga ndai. Anhte mara hpyi nem ai ngu ai ndai lam gaw, da anhte wenyi myit masin mahkra hpe hte Karai Kasang hpe e nawku daw jau sa lu na matu fundamental starting point ngu npawt shara re ai. Karai Kasang e, nang hpe ngai nawku na, nawku lu na matu, ndai byin wa lu na matu gaw, ndai confession ngu ai ndai kaw na anhte gaw Karai Kasang a man de anhte sit shang lu ai. Dai majaw anhte mara hpyi nem ai lam hpe e anhte ya ndai subject hpe anhte sharin hkaja re shaloi gaw, anhte confession ngu ai hpe ya anhte ndai aten langai mi, manit mi kun, manit hkawng kun, langai hte langai bat mi tup, nkau mi shata mi tup, ye, Karai Kasang a man de shut ai lam ni law law galaw lai ai rai timung, galoi mara n hpyi nem ai ni mung nga hku nga ta, hpa baw hpe myit dum ta moi de shara, naw kaji yang ndai sumsing mungdan hkrun lam nga sumla hkrung kalang yu ga hku rai nga ai dai shara, ndai shara kun le hku na, i ndai hkan madun ai hku rai nga jang, yubak lit kun hkrai gun ba ai nga, i, anhte gaw la ni mi mung galaw la ai yubak mara ni gaw nang htingga ka gaw li she li, li she li rai na gun ba ai. Dai hpe Yesu a lagaw nhpang de i shi gun du re shaloi gaw, i dai gaw mahkra de hkaraw de chyai mat wa hku rai nga, Yesu Hkristu a lagaw nhpang de ndai hku wa du. Dai majaw anhte a yubak mara hpe anhte gaw Karai Kasang a man de sit shang sa rai na, anhte hpyi nem tawngban na matu ra ai. Dai gaw starting point for spiritual preparation re ai, worship i Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang sa lu na matu npawt ndai rai nga ai, da i. Hpa majaw ta ngang Esaia laika daw kaba 59 kaji 2 hpe anhte yu na re, dai gaw hti ga i. Nanhte a shut shit ai gaw, nanhte a Karai Kasang hte nanhte hpe jahka kau myit dai. Shi n na lu hkra, nanhte a yubak gaw shi a myi man hpe magap kau nga ai. Dai Esaia daw kaba 52 kaji 2, 59 kaji 2 kaw tsun ai, nanhte a shut shit ai lam gaw da Karai Kasang hte shinggyim masha lapran kaw e, ndai sumwi zawn re na ndai gaw ka-up kau ya ai. Karai Kasang a ga ma n na sai, anhte mung anhte gade tsun timung, ndai mara ngu ai wa ndai lapran kaw nga taw sai, anhte gade gade hkrak ai worship mahkawn ni hte hkawn taw timung, Karai Kasang ma n na lu hkra dai yubak mara gaw, ndai gaw satsan kau ya, n na lu hkra galaw kau ya, shagang kau ya ai, Karai Kasang hte shagang kau ya. Dai majaw gaw, ndai Karai Kasang a nsen na, Karai Kasang anhte shakawn ai nsen ndai na lu na matu gaw, mara ngu ai ndai hpe anhte gaw hpyi nem tawngban ra ai, confession ngu ai ndai galaw ra ai, ndai n galaw sa i nga jang gaw, nang mahkawn gade pyaw ai hkungga nawng tim mayat tsun ai, i ndai Esaia 1 mayat 10 mu, kaman di la shagu hkungga hpe hkum jaw kahtam myit ngai n kam na sai, nga na i Karai Kasang tsun na lam sha nga ai. Ya majaw gaw, ndai Karai Kasang sharawng awng ai hkungga ndai sak ap nawng lu na matu, i anhte a shut shit ai lam ndai ni hpe anhte hpyi nem tawngban na matu ra ai da. Karai Kasang kadai re ai ngu hpe chye ai ni gaw, tinang kadai re ai hpe chye nna, tinang a n hkum n tsup ai lam hpe hpyi nem tawngban let nawku daw jau ai. Aw, ngai gaw n hkum n tsup ai wa she re, ngai yubak lu ai wa re, ngu ai ndai hpe anhte chye nna, Karai Kasang a man de anhte matut na nawku daw jau na matu rai nga ai, da i. Mara hpyi nem ai wa kadai hpe mung Karai Kasang gaw mara dat ya nga ai, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Ndai 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 8 kaw na 10 ndai ma Chyum laika ndai hpe ma anhte bai hti wa i dai gaw kai. Anhte yubak n rawng ga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga ai rai nna, tengman ai myit anhte hta n rawng saga ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan seng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte yubak n galaw saga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna, shi a mungga anhte hta n rawng ga ai. Ya, ngai yubak n lu, ngai hpa yubak n galaw, ngai ding ding man man jahpawt yup rawt wa, re kaw na bungli sa, bungli sa, galaw ra galaw, shi aten de shi galaw, shana bai wa wa yup sai, hpang jahpawt mung dai hku sha re, ngai hpa yubak mung n galaw, ngai ngu nna tsun ai wa gaw, masu ai wa re ai, da, Karai Kasang hpe masu sha taw nga ai wa re ai, da i, hpa majaw, Karai Kasang a mungga ya kaga lam hku tsun nga nga jang gaw, Karai ya Shakawn Kungdawn 1 kaji 1, Shakawn Kungdawn 1:1 i ndai gaw yu shaloi gaw, Yehowa tara hta myit a nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai, nga tsun ai. Rai timung, nang shani shana n lu myit ai, nang myit ai wa hpa baw bungli laika dai sha myit taw jang, dai yubak mara rai sai ga rai nga i. Karai Kasang a lam, ngai yubak n galaw, ngai hpa n galaw hkrup nngai, ngu nna tsun ai wa gaw masu ai wa re ai, ngu ai lam hpe tsun ai. Gai, mara hpyi nem tawngban ai shaloi, Karai Kasang gaw mara dat ya ai, ngu na ya tsun sai. Ya ndai Isaiah laika, myit na hpe bai anhte hti na, ya 6, 7 i ndai kaw lawm ai ndai hte hpe anhte bai hti na re ai. Shaloi, Seraphim langai mi gaw tawn hkungri ntsa na lakap hte matep la ai wan n-ga, shi a lata hta lang let, ngai hpang de tyen sa nhtawm, dai hte nye a n-gup ahtawk let, yu u, dai gaw na a nten hpe hkra sai, na a mara hpe yeng seng kau sai, na a yubak hpe mung raw dat kau nu ai, nga ai. Ya ndai gaw, Karai Kasang hpe mara hpyi nem, dai gaw shinggyim masha ni response bai rai sai. Shaloi gaw, hpa baw galaw ta, mara hpyi nem ai hpe Karai Kasang gaw hpa baw galaw ta i? Mara dat ya ai, mara dat ya. Ya ndai mung Isaiah shi myit n tai ngai, ngai wa i dingnye lu nngai ngu na shi tsun ai shaloi, Karai Kasang e ndai kaw e lamu kasa gaw langai mi tyen na wan n-ga hte sa nna, shi hpe kashin kau ya sai, shi nten hpe hkra ya sai, shi hpe mara dat kau ya sai, ngu ai lachyum re ai. Dai gaw Karai Kasang mara hpyi nem ai hpe mara dat ai ngu gaw, Karai Kasang a revelation re ai. Dai jang nang hpe mara dat kau ya sai yaw nga na nang e tsun dat jang nang kaning ngu na rai? E, pyaw, chyeju kaba sai. Dai majaw anhte praise and worship gaw mahkawn hkawn shaloi, shaloi she hkawn mai. Chyeju kaba sai, nga shaloi wa ra. Rai timung, anhte gaw nam pyi hpa yet nhpang kaw na, chyeju kaba sai yaw, Karai Kasang e, nga shawng i. Chyeju kaba sai, ya ndai confession ngut ai shaloi, anhte hkawn ai mahkawn re ai. Dai hku na anhte Karai Kasang gaw mara hpyi nem ai hpe dat kau ya ai wa re ai, da i, mara raw dat hkrum ai hpe hkam la ngut ai hpang, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, i, Karai Kasang hpe matut na shang, nawku daw jau na, i, Karai Kasang ra sharawng ai hku matut na grau na asak hkrung mayu ai myit masin ni anhte hta e pru wa ai, da i, ndai hku na anhte galaw wa na re, da. Kai, matut na, Karai, anhte gaw Karai Kasang a mara dat ya, anhte hkrum na ya kabu gara lu ai shaloi, hpa baw rai wa ta, Karai Kasang a nsen hpe na la ai, da. Ndai kaw e yubak mara sha anga dingsa nang gade, nang tsun ai, nang gade mahkawn tim Karai Kasang n na. Dai hte maren Karai Kasang hpa baw tsun ai ngu hpe ma nang n na ai, da. Im yat dai gaw myat tsun sai. Ya gaw, Isaiah gaw, i, shi gaw Karai Kasang a man de mara ma shi hpyi nem sai, i, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu na shi mara hpyi nem ngut ai hpang, i, Karai Kasang shi hpe mara dat ya sai, Yehowa shi hpe mara dat ya sai, ngu nna shi hpe tsun ai. Ndai shaloi hpa baw rai ta nga jang ya ndai gaw, anhte bai matut hti na, Isaiah daw kaba 6 kaji 8 na daw mi hpe sha shawng hti na, i dai full stop lawm ai kaw du hkra i. Bai, ngai gaw, ngai kadai wa shangun dat na i? Anhte a matu kadai wa sa na i? Nga nna madu san ai nsen hpe na nngai. Yu, Karai Kasang a nsen hpe ya shi shaloi he na. Karai Kasang hpa baw byin shangun mayu ai ya, Karai Kasang hte lamu kasa ni gaw sa, ka ya anhte a matu kadai wa sa na i? Anhte kadai hpe wa shangun dat na i? Ngu nna, Karai Kasang hte shi a wunawng wuwa ni, zaw nawng zaw wa up ai ni gaw, i tsun nga ai nsen hpe, Karai Kasang a nsen hpe shi na ai, ngu ai lam re ai, da i. Nang jang gaw, ndai gaw anhte mungga aten re ga rai nga, Karai Kasang a mungga hpe anhte na la na matu ahkyak ai. Karai Kasang a mungga dai ni anhte na na matu ra hku rai nga. Rai timung, anhte gaw, mayat tsun ai hte maren, nang Karai Kasang a nsen mung n na hkra, anhte nang kaw e sumwi ni ka-up taw nga re majaw gaw, nawku jawng sa tim hpa baw rai. Mungga chyawm gaw na na re, ka dai ni na mungga chyawm gaw grai hkrak ai lu, grai mani ra ai lu, dai ni na mungga chyawm gaw grai kadun ai lu, nga hpaw ni re ai, da i, dai hku rai nang ngut mat ai da. Nang jang nang kaw na shang wa, ndai hku na bai pru mat wa da. Ndai bat mung nang kaw shang wa, laban nawku jawng sa mungga gaw madat nga rai tim, nang hku shang wa, nang hku pru mat wa, nang hku shang wa, nang hku bai pru mat wa, nang hku shang wa, nang kaw na pyi bai n pru mat wa, gara de du mat ai rem n chye. Dai mungga gara kaw du ra, nang masin salum de du ra hku rai nga. Na lahkawng maga hte madat la na dai mungga gaw nang myit masin nungba kaw rawng nga ra hku rai nga. Shaloi, i, anhte a nawku daw jau Karai Kasang a nsen, i, na nawku daw jau wa ning re hka, ngu na, i, kaja wa anhte myit masin kaw na, i, kabu lu na lam dai nga ai, da. Nang jang, kaja wa byin ai, mabyin langai mi, i, ndai Kut Hkai Chyum jawng kaw na sara Pandu Zau Bawk. Shi tsun dan e, i, dai buga langai mi, buga mying chyawm gaw n tsun sai, dai buga gaw she hpa baw rai ta nga ai. Amu madu hte kun hting wa n htuk ai da e, dai buga gaw he. N htuk rai jang he, shi gaw dai shani mungga sa tsun sai da. Mungga sa tsun ai na, i kaning rai ra, Karai Kasang a wenyi shadut ai hte maren i shi mungga htawn re sai hku nga htawn na, shi gaw dai buga gaw i, shana daw de hpang langai ya hkawng ya dai hku naw nga ra nga gaw, yan jang gaw dai shana de gaw shi gaw htaw mare htum pa de yu wa re, amu madu de hkrum da e, amu madu de hkrum, amu madu e shi shakram na da, shara na mungga hkrai hkrak ai yaw, htaw amu madu a, amu madu jan kaw nan hkra sai ngu tsun ai hta, aw, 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 ngu hta. Hpang jahpawt yu wa na mahkam shi dai mare baw, mare mai de bai lung wa, sa mawang he, amu dai kunhting jan de wa hkrum da, kunhting jan wa hkrum, kunhting jan shi shakram na da, shara na mungga grai, ni na mungga wa grai hkrak ai, htaw, mare baw na amu madu kaw n hkra na masin salum kaw na na nyaw na sai ngu na tsun ai da. Dan jang shi gaw, aga, dai ni ngai htawn kau mungga gaw kadai kaw mung n hkra mat da hka ngu na shi chye la ai da. Ra wa mung ra wa hpe tsun na sai, ra wa mung mungga htawn jang ra wa matu rai sai, ra wa mung ra wa matu rai sai, dai mungga gaw gade matu re da? Anhte a matu re ai da, nawku ai ni a matu re ai da, mungga ngu dai gaw, anhte na, anhte a masin salum kaw rawng na ndai mungga anhte a matu re ngu hpe, anhte dum chye ra ai. Mungga gaw anhte nawku daw jau lam hta ahkyak ai, i, dai mungga hpe na la lu na, i, ahkyak ai, ndai hpe anhte myit dum ra hku rai nga, i. Dai hpang e, i, ndai, dai ni na ga baw kaw jahtum gaw, na la ai mungga hte maren, i, hkan sa ai, ngu ai ndai lawm ai hku rai nga, i, na la ai hte maren hkan sa na matu ra ai. Nang jang mayat na Chyum laika bai jahtum kaw ai mayat hti ngut sai, i, mayat na ndai daw 4 kaw ngut sai, dai jahtum na ga yan bai bai hti ga, i. Dai rai nna, ngai gaw, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, ngu nna htan we ai. Esaia, Karai Kasang a nsen hpe shi na ai majaw, shi a hkaw tsun ai. Ngai nga nga ai Madu e, ngai hpe shangun dat rit, ngai galaw na, ngai sa na nngai, ngu nna shi hkam la ai, shi htan lu ai, ngu ai ndai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re i. Karai Kasang a nsen hpe na la majaw, Esaia shi hpe dat dat na matu yin la ai, ngu ai ndai hpe anhte ndai Esaia laika kaw mu sai. Nawku ai ten hta na la lu ai mungga hpe tatut sak hkrung hkawm sa lam hta akyu jashawn jai lang sa wa lu na matu ra ai. Ya ne, nawku daw jau ai lam, yan na tsun ai hte maren, dai nkau sharin hpawng ni hkan e sharin, jawng ma ni sharin, nawku daw jau lam gara kaw ngut a ta, ngu na san ai hku nga. Nawku ai lam gara kaw ngut a ta? Hpunggup sara wa shaman kaw na, amen, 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 nga ni hkawn ngut, nga jang ngut ai, jang wa kun, nga jang n kawp mi. N re, naw dungla na akyu naw hpyi ai, naw tsun ai hku rai nga, naw dungla hkra akyu naw hpyi la re hku rai nga, dai ngut jang ngut sai kun? E, ngut sai. Dai gaw hpa baw byin a ta nga, na la ai mungga hpe nawku jawng kaw tawn kau ta ai. Nawku ai lam htaw de n du wa hku rai. Karai Kasang a mungga na la na nawku jawng kaw tawn kau ta, shaman ai ni shaman ai, amen ni hkawn lang na, ga dai ni na chyawm gaw ngut sai, dai ni na bungli gaw ngut sai, ya hkra de sa na, hpa baw shadu sha na, hpa baw galaw na, dai hpa bai myit mat wa hku nga, anhte buga hkan dan re ni law law byin ai, nawku jawng ngut jang ramma ni ga ya, ya gaw ngut sai majaw gaw, anhte Euclid shalawng de i, dai rai mat wa sai gaw, Euclid shalawng de bai ten mat wa, shanhte lu ai ni la sa, i, dai gaw sa pyaw sa na gaw, nawku ai lam gaw, nawku jawng gaw sa le, nawku jawng gaw sa tim, dai hku byin mat wa hku nga. Ya, nawku daw jau ai lam gaw galoi ngut a ta da. Nawku daw jau ai lam ngu gaw, galoi n ngut ai. Htaw sumsing lamu kaw du hkra naw galaw ra magam bungli re. Nawku jawng kaw sha n mai shangut kau ta ai. Dai ting yang, sak hkrung hkawm sa lam hta jai lang na matu re ai, ngu ai lam hpe dai ni anhte myit dum na matu ra. Dai maren, tatut asak hkrung hkawm sa lam kaw ma jai lang na matu re ai da. Ga shadawn langai mi le i, ya, hpaw mying gai langai mi gaw, grai matse ai. Grai matse ai, nta gaw ma ni a klam shi gaw marawn jahtau re hku rai nga, dai ni mi she, shi gaw nawku jawng sa wa na re majaw, shi kasha ma hkawn ai, shi kasha ma hkawn ai, ma kaw, dai ya anu, nawku jawng sa na re lu, htaw nbang kaw e, mam lam da re lu, dai u n sha hkra sadi u, dai shat gawk de ma u, gwi wa ni shang wa na chyinghka atsawm la u, ngu nna tsun kau ta ai. Tsun kau ta na shi gaw nawku jawng sa mat wa. Nawku jawng kaw sa, mungga mung dat la sai da, mungga kaw, tinang a shinglet hpe tinang hkang ra ai, amyit galu ra ai, ngu nna he mungga wa he, na la sai da, dan jang shi gaw, rai nga, rai nga, ngai wa a galoi loi mung, nta kaw mungga pyaw, galoi mung n shaga, galoi mung nta masha ni e matsa mawa nga chyu chyu shaga, yan dai mungga rai nga ai, ni shinglet de ngai hkang na, myit mung nau n kadun na sai, ngu nna wa shi wa, mungga dai na la da, na la na she shi gaw, nta wa da. Nta wa na he ga pyaw shaga shaman da. E ma e, shawng shawng, ngu ne shaga da. Nhtan e da e. Ma nhtan rai jang he, "Ma kaw," ngu na he, chyi mi ja wa sai ta, "Ma kaw," ngu he, bai nhtan. A ma nem gra, "Ma kaw," ngu na shi gaw sa wa, bang de sa wa nga, u ni hpreng nga na, mam lam tawn da, yawng a hpre, anya tawn da ya dan jang, "Ma kaw, ndai ya gra de bai rai mat wa sa ta," ngu na she, bai lai sa wa nga he, shat gawk de, agwi mung pru wa, u mung pru wa, awa mung pru wa jang he, mi na hta grau sawng mat ai da shi. Na la ai mungga hte maren asak hkrung na ngu gaw loi gaw n loi ai, rai timung, anhte gaw sadi ra hku rai nga, dai hku byin ai, da e. Ndai gaw, ga shadawn langai mi, langai mi bai gaw hpa baw ta, dai gaw kaja wa i ndai, anhte kut hkai kaw e shama htu san shi mungji ga de magam gun ai hku rai nga ai. Shi shaloi gaw shi tsun dan ai, ngai magam nnan gun wa ten hte re shi tsun dan ai. Ndai anhte KBC kaw na 2000 ning kaw le, 2000 ning kaw anhte KBC hpung masha yawng hkra galoi mung galaw, bungli jawm shakut ra sai ngu, sasana galaw ai buga hpung ni tai saga ngu nna anhte grai shakut lai wa sai hku nga, mahkawn pyi nga i, sasana galaw ai buga hpung tai ra sai lu, ngu nna i dai mahkawn pyi nga ai hku rai nga. Dai sasana galaw ra ai ngu ai, dai galaw majaw shi wa ai mungji ga kaw she, dai sasana aking, dai shawoi mung magam gun kaw nga rai tim, dai ten kaw gaw n-gun dat na galaw hku nga, dai Sam sasana ni kaw sa da, Sam sasana ni kaw sa reng he. Sam ni kaw gat shani ang ai da, mungji gat ang na, mungji gat kaw he, tara sa hkaw da, Sam ni hpe she, Yesu hpe kamsham ga, Yesu a lam ni akyeng tsun he, dai Sam ni he, Yesu n kam su ai, ngu na tsun wa da. Hpa baw na me, Yesu su jang, u, nanhte Jinghpaw ni zawn tsa nang ra ai, tsa lu ra ai, hpa majaw nga mungji gat kaw sa ni wa he, dai gat kaw, atsa Samri lu na he, gat lam ding dung dung labu he, tat tat rai na he, nang jawng taw hku nga jang he, dai hpunau Sam ni he, Yesu n kam su ai, ngu na tsun wa da e. Na la ai mungga hte maren, dai ni anhte Hkristan tai ni wa, dai na la ai mungga hte maren hpa baw galaw ra, asak hkrung ra rai timung, anhte gaw nawku jawng kaw na la ai hte hte tawn kau ta, nta de gaw kaman bai wa mat wa, re ai ni law law rai nga ai, da e. Dai lam byin ai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai sinna mungdan, ndai nawku hpung ni grai rawt jat ai, ndai 2000 ning garai, ndai 1900 grup yin i, ndai anhte kaw sasana sa ai aten ni hta gaw, hpa baw byin na ta nga jang, nawku, ndai sinna nawku hpung ni hkan e gaw, nawku mungga htawn ngut sa i nga jang, grai ya dai ni na la mungga hte maren, ngai ndai hku asak hkrung na sai ngu ai ni pru wa rit shawng gaw akyu hpyi ya na nga dai, nga ai hku rai nga i, da kaja wa myit dawdan na pru wa i akyu hpyi ya e, dai lam ni galaw, kaja wa ngai galaw na ni ngai, ya ndai kaw mung Esaia shi, Karai Kasang a nsen na hku nga, Madu e, ngai nga nga nngai, ngai hpe dat rit, ngai galaw na nngai, ngu nna i ndai Karai Kasang a shangun ai magam lit hpe shi hkrak tup galaw ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dai majaw, nawku daw jau ai lam ngu ai gaw, da, nawku ai ni hpe i sak hkrung hkawm sa lam ningnan de byin tai wa lu na matu, galai jashai ya lam rai ra ai. Dai majaw, anhte magam gun ai ni hpe i, magam gun ni hpe mung, ndai sharin ai shaloi le, ma ni hpe magam gun wa na, chyum jawng ma ni hpe mung galoi matsun ai. Anhte mungga htawn re shaloi gaw, hpa tinang a lam sha sa tsun dan, dai zawn re lam ni n galaw ga, Karai Kasang a lam hpe anhte tsun ai, Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang anhte hpe gara hku hkye la, Karai Kasang a mungga hpe anhte law law tsun ya, shaloi she mungga sa madat ai ni myit tsun ai hte maren, bat ni tup gaw mungkan ga na lam ni hpe, dai sha myit rai nna, dai laban bat ni sha sa wa gaw, na labau hkrai hkrai tsun dan sa i nga jang gaw, hpa mung n lu la ai, bai wa mat, bai ma mat, dai hku ni byin ai. Dai majaw, anhte nawku daw jau ai lam gaw, galai shai ai lam de byin wa lu hkra, nawku daw jau sa ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe na la lu hkra, i, ndai hpe anhte na la lu na matu, i, re ai. Dan na she, mungkan ga de pru sa na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe matut na bai shachyam shabra na matu re ai. Na la mungga hte maren, mungkan ga hpe matut na nhtoi tai na matu re ai. Ya anhte nang mi galoi mung tsun ya, Japan ga gaw anhte Karai Kasang a nhtoi grai jahtoi ra hku rai nga, Karai Kasang a hpung shingkang grai shadan shadawng ra. Dai majaw anhte nawku daw jau, anhte na la ai hte maren, dai ni anhte mungkan ga gaw asak hkrung ai shaloi, i, Karai Kasang a mungga na la ai hte maren matut na anhte asak hkrung na matu ra ai. Dai worship leads to renewal commitment nga i, bai ngai galaw na ni nngai, ngai ndai hku galaw na nngai, hkan sa na nngai, ngu ai, ndai de byin wa hkra. All worship must lead to transformation of the worshipper nga i. Nawku daw jau lam ni yawng, nawku daw jau masha ni hpe i, ndai galai shai shangun ai, lam byin tai wa lu na matu. Ndai nawku daw jau ni kadai ta nga, who will then go out and serve the Lord in the world? Karai Kasang hpe mungkan de pru hkawm sa na, daw jau na ni re majaw gaw, anhte nawku daw jau lam gaw, ndai ni hpe na la rai na, mungkan hpe nhtoi tai na matu re ai. Dai majaw, nawku daw jau ai lam ngu gaw, nawku jawng kaw sha n shangut ga, tatut asak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte matut na hkawm sa na, ndai anhte a asak hkrung hkawm sa lam Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni, nawku daw jau ai asak hkrung hkawm sa lam hpe madu nga lu ai ni, matut na byin tai sa hkra shakut ga, ngu na i, mungga hte ndai hte mi n-gun jaw sa ai re, chyeju kaba sai.